Amen. Khai le guai, nakpi takin ah lungdam hi hang. Biakinn ah kimu khawmin, Topa min pahtawi khawmin, i khutte bengin, i khete likto in, khaito in, Pasian min phatin i awte i suahkhiat theih pen i Topa kiang pan hong pai i thupha lian mahmah khat hi mawk hi. Dengin ah siapa nong gen mah bangin ah i naute pawlkhat zong dam lo in ah, nungsung tengin ah zato a tung tawh ahi zongin, inn ah a kibawl tawh a lum tawh ahi zongin ah i om kei a, ahi zong tu-in a neu a lian Topa'n biakinn hong tungsak ngiat hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hong kikhawm zo nai lo, a dam nai lo mite, Topa Pasian a thawhkik vangliatna tawh hong damsak hen la, a liam mah hangin damna ngah ngiat ta uh hen. Khai le guai, nuam hi hang. Kei zong nungsung tengin ah na dam lo ken kal khat bang mate, kal khat sung Sani ni in ah, Monday ni panin kipanin Sani ni biakinn ka na pai kik zo a, ni nga sung bang lum in ah dam lo in ah om kei mah leng, Topa in ah biakinn teng tungsakin ama min hong phatsak kik hi. Ka ci thak ahih manin ah hong suah mahmah tak ciangin kikhuat in ah lu pan khep dong bang mate, ton velval kei khat vei ciangah kiom thei lo, khuat cih takah khuat khuat leng nak nop lua hi zen ahi ve. A tua khit tak ciah bawk neinai san neinai in ah mate, in i kikhuatkhuat sang Topa min phat a i khut khawng i laplap nuam zaw hi. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Khe khawng thaksa lua, khe nuai khawng khuat nuam a i khai toto sanga, i nung khawng a i hi cih zel sanga, Topa min phat a i dian ziahziah pen nakpi takah a nuam zaw hi ve aw. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai sin aw le. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah. I lungdamna hi mawk hi, Topa hong piak thupha hi ven. Lungdam i kohkoh takte maw, ei leiba a loh lo i ve. Pasian nang cidamna hong pia khin ta, na ngahsa hanga lungdam na koh pen leiba a loh lo, nang a ngah khin. Praise the Lord. Tua ciah hih nuntakna i cih pen i lei theih mawk hi lo. Sum tawh a lei nuamte nong lei thei bek kei. Michael Jackson bang kum 150 nuntak sawmna khauh lo ke. Sum le pai nei lo ke. Siavuante sagih bangin vel den ke. Ahi hang kum 50 bek nungta hi mawk ahi ve. Mihingte sum le paite nong hun khia zo tuan kei, ute naute. I nat takte zato pai in a sum deih hanga, siavuan siamahte nong bawl a nuamtuam in a dam zel mah hi hang. Ahi zong nuntakna taktak tuate in hon khia zo lo mawk hi. Tua ahih manin na dam lai-in, na nuntak lai-in Pasian bia a, ama maipha zong a, ama ading na kizat theih pen hamphat cih takah a hampha na hi hi. Amen. Lawm aw, na hamphat lam kitelin ci-in ah na lawmnu na lawmpa na hopih inla, na maitai siusiau ding hi teh. Praise the Lord. Satan in ah eite pen nung in ah khangno hun ah ka gen mah bangin i lungdamna, i suahtak ding, i kipak ding, Jesu hangin lungdam in ah leitung haksatnate nong zo loin i nuihnuih ding khawng hong haza lua in thu le la tampi tawh hong hencip nuam thei hi. Pasian tanu tatkheh Jesu sisan tawh a kileisa Pasian tanu ka hi, Pasian tapa ka hi ci-in la, Satan hong khemnate kizosak kei ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Malaysia kum 10 val a om taten khut hong lam dih ve ua le. Malaysia tun zawh kum 10 a val tate. Praise the Lord. Tampi mah pha hang ei. Halleluiah. Amen. Na khe kik vo le lungdam lua. Kum 10 ciangciang teng. Kei zong kum 10 a pha hi ta zen ing ei. Ka lai sai mawk peuhmah. Kum 10. Kum 7, kum 8 gual pawl. Sai ve. Kum 9 pawl, na khut hong lam sin ua le. Ka lai sai. Kum 3 pan kum 5 kikal. Ze, nai ve. Kum 3 pan ka, nem no nang lap hun sima na lam den ke. Lawm ngiat hi ve ci no. Pasian min phat khawng i gen nak le lawp ngiat, khut na lamlam hi mawk ahi ve. Topa in ah na khut lapna hangin a hehpihna khut hong zan henla, pasal a hoih mahmah, amah itin a zahtak ding, a zi itin a khual ding, a hehpih ding pasal hoih Topa in hong pia hen aw. Thupha khat a ngah pah hi ciah na khut laplapna hanga. Halleluiah. Zi hoih pasal hoih cih pen i nungak tangval lai-ah khut lam a Topa maipha i zon ding mah hi. I neih khit khawng takte Topa kisik tak ing ei, hih sang a hoih zong pia ve cih khawng ding hi nawn lo a. Halleluiah. Praise the Lord. Tua tawh i lungkim theih mahmah nading thu i ngenin Topa maipha i zon ding hi ta hi. Tua ahih manin nungak tangval laiten khut lam a na khe hong singkhia a, na awte suahkhia a, na nungak tangval lai-in na zi na pasal ding na lunggulh mahmah a hoih na deih bang hong pian theih na ngah theih nading Topa maipha na zonzon kul hi. Pasian kammal Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, inn le lo, neih le lam, ngun le kham i cihte nu le pate tung panin a kiluah a, ahi zong zi hoih le pasal hoih a cih pen Pasian bekin pia thei hi ci mawk hi. Na kisap mahmah nungak tangvalten na kisap mahmah uh zi hoih pasal hoih pen Pasian bekin hong pia thei ahih lam nakpi takin phawk un. Zan thapai na zan a ka lai na khak kei hang lem lo sei ahi ve. Lem lo la vang lak leh mate. Zan thapai a ka zan hahpih i mawk ahi ve. Khasum bang zahzah sanga na bei kei a, a zian tampi na sun hangin Topan nang a ding hi kei a cih nak a leh a lem lo hi lel ahi ve. Lem lo. Tua hi tak cianga nungak tangval lai khawnga midang tungah zi ding hi lo, pasal ding hi lo ngeite tunga sum na beibei loh nadinga Topa maipha zongzong in, halleluiah. Na hun na mawk beibei loh nadinga Topa maipha zongzong lecin Pasian in a hoih pen mang pia ding hi. Amen. Hong tung thakte le kum khat panin kum thum gual kikal Malaysia tun zawhten khuadong lam sin ua le i om kha hia? Hong tung thakthak zong om hi viang maw? Ei teng lakah om lo se ia le. Ka lai sai ei pawl bel a pai ziahziah leng ziahziah thei vive tai ve maw? Ka lai lungdam huai ei. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna sungah Malaysia kei lah a om suak ding hi peuhmah lo ing a, mate, gam thum mah a lunggulh hi ing a, Australia khawng a diakah ei Zomite bang hileh i utna penpen USA le Australia hi pen hi ven maw? Tua khit takteh a zomah Canada ci hi pian ahi ve. Japan bang gen kha le hang bel tangtel sihtan bang a bang nuam hi ve. Mate, Japan bang peuhmah ka lai, ka lai ci hi maw? Tawng Korea khawng zong ki-ut lo lo in ah, Kachinte le Kayinte bel Tawng Korea khawngah tampi amau na leng khin uh in, in Thai khawng pana maw, in ei mi bel tua dan in ah i theih lian zong om tak nai kei in ci hi in ah, i vision ahi zongin i thungetna, i lungtup, i lunggulh pen tua na hi ahi ve. Pawlkhatten bel sum thalawh mengmeng dingin khol dingin ah inn lamah ciah ding ahi zongin, a diakah tu lamtak ciang i Kawlgam buaina hong veng thei mahmah lo. Tun bang nungah inn lam ka hopih leh internet lai a la dinga tua Pasian in hong piak, ka inn lam thak uh ci ni in ah, tua tungah a thatkhu khat zana tut theih nading bawl kai ve uh a, a tua i tung pana sikkang tungah ka kahto uh ci ahi ve. Ka ni neute un ah zana a phone sum la tam bei lo mahmah i cianga tua sikkang tungah ka kahto, nungak pawlkhat zong na pai hi lai ahi ve. Inn lamah ten hopih leh tu laitak a sang na lam pan hopih in ah hoihtak na dawng un la. Amen. Message etsan dingin ah a nusia ziau cih khawng na koih peuhmah kei un. Kiate bang pen online pan hopih ding uh ahih leh sikkang tungah kahto a kiho hi zenza mai ve. Pawlkhat bang paden pau a ding veuvau zezen mate. I Kawlgam, i gam dinmun pen hi in ah, lai ngah lo kei maw kaih tak cianga phone sum kithun in i hopih leh nidang bang phawk ciaicuai a om kei ve maw? Sum tampipi bei mawk in ah, ute naute, nungak tangvalte ahi zongin, ahi tengah nu le pa dam laite na zong, i unau a dam laite na zong, i nu i pate i cih pen hopihpih ding hi hang. Sum le pai tampipi na khak zawh pah kei leh zong na aw zasak lecin amau a lung uh nuam ahi ve maw? En online khawng pen a kizang thei tawntung ding sakha i ve. Na hi peuhmah lo, na hi peuhmah lo. Tua ahih manin a hun hoih lai in ah Pasian maipha zong ding hang a, a hun hoih lai mah in, hun pha Topa in hong piak lai mah in innkuanpihte tawh hun lak khawng nakpi takin limtakin i zat ding thupi hi. Amen. Sum na khak ding khawng ciang bekin hopih kei in. Praise the Lord. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kei bang ka pi hopih zalzel in ah, in tu sung teng bang Lai ngah lo ahih tak cianga in phone sum thun in hopih in, ka laisaipi na gen nop mahmah teng hong gen inla, hi zezen ahi ve. Kihopih nuam zel ih tak cianga, hi in minute 3 khawng, minute 5 khawnga hon khat bei ziauziau ta mate. Tua sunginah nunga ka zi birthday hi na, ni le ni. Kum 10 cih ka gen leh zi neih zawh bang kum 4 le langa pha na hi mawk inah, in Malaysia ah Topan thupha hong pia inah, kum 10 sungah ama birthday a tun nak leh kiten zawh kum langta a birthday ni lianliana ci ngaih tak cianga, hi in nunginah kum 4 le lang lawmte pawlkhat in zong birthday cake khawng bawlsak inah, hi in ko an lah uan man lo, Topa thupha tawh man lah lo, amah sangte meeting ci, ko la siapa tawh vak inah, tua ni Sia Hau dam lo inah mate, amah nong zui thei lo, amah dam lo na khat pak om in ci hi in, man lah lua inah bang an kihuan man lo hi zezen sa mai ve. Ka laisai i naute maw, amau a ci uh dam in nungsung teng kual ngiungiau i cih leh tu nong dam pian ta uh na kilek ziahziah mai in. Praise the Lord. Cingkuak a bang pen nak dam lua kisa, i khuang tung khawngah ang dinsak velval zel inah. Khatvei tak cianga a nawngkai a bat hanga i lungnuam zel ahi ve. Maw, hong dam uh takte i lungnuam zel ci hi ei, i naute zong Topa thupha hi zel mate. Tuate lakah a kem zo mahmah din Topa nu le pate hong damna hong pia ngiat ta hen. Dam kei leng kikem zo lo hi ven maw. In i ngah phat loh takte naupang khawng kapkap i ngei khawng kimawlmawl leu i heh suaksuak thei e. Tua tak ciang nu le pate hong dam mahmah kul hi mawk hi ei. Tua hi in, thupha ka na simsim a ka lungngaih kik a leh, o Malaysia ka tun zawh kum 10 hong cing petmah ta a. Aw tua suak ka ngaihsut to le zi khawng kinei to in, tun kum 4 le lang bang a cing hi to ta inah. Cin ka ngaihsutsut leh ka laisai nidanga pulpit tunga dinpih a ka lampihpih teng USA khawng Australia khawng tung ta a. A tamzaw in zong ta khat le nih mah nei zihziah ke ta a, cih khawng mate. Tampi ka ngaihsut tampi hong om ke ahi ve. Malaysia kum 10 hi ziau. Aw, hi ziau ka cih theihna Topa nang hang hi ci-in lungdamna ka ko hi. Halleluiah. Malaysia i theih loh kikalin kum 10 pai-in kum tua zah hi ziau i cih theih pen nang hang hi, kei hong damsak Topa hang ahi hi. Topa in hong kep man ahi hi. Thonginn tampi om zang ta, om ta phial mah leh tuate zang lo a, inn le nasepna kikawmin biakinn khawng tunga Topa min na phat theih pen Topa hang hi. Halleluiah. Kan nei lo tata bang gam lek zaw lai inah ei tun nai lo teng bang amau hampha in na tung kei mawk uh ahi ve. No lau lo maw ci leng lau lo ci. Jesu i nei i lungmuan mahmah zong hampha sa hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tuhun ang tung thak tata bang hangsan zaw lai ahi ve. Ko tun cin lai-a bang a home cell pai ding takpi lam a sau pian nak leh i pai nading lampi pen kigalet kholin tua khit tak ciang a kitai cih tak kitai ahi ve. Biakinn le hih kikal bang gamdai pian den ahih tak cianga kinawh pai mahmah ahih kei leh kitai phial ahi ve zan kim. Mi khawng a vak nawn loh tak cianga mate, pute om maw om lo hiam cih khawngin. Tun Topa in Malaysia thupha hong pian i lung zong muang semsem. Nidanga cycle kizang khawng ko bang youth combine kipat cila a CMF pawlpi sia tuang sia ahi khit ciah amah zong leng inah tua lai khangno mah ka hin Pa Tuang a cih a tangval lai hi inah a min pen Pa Tuang hi ngiat mawk ahih cianga lamdang ka sakpih khat hin ka zak cila Pa Tuang na hi inah Sia Tuang CMF te sia ahi ngei khat maw. Tua ban cycle khat second hand a hoih lo pian hong zang inah na sia sa lua hi zen kai ve uh a. Ka laisai no cycle khawng tawh vak ngam ziahziah zang ziahziah ka cih uh leh tun Topan pawlpite zanga ko cycle tawh hong kilehsak ziahziah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua khempeuh pen kua hang? I Topa hang hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Nong inah Hau Bawite kiang bangah lem lo ci-inah tua leh ko zong amau kiang pai nawn lo dingin khensatin ka na khat uh leh lamkal pana lem kik thunget ding lem ei inah om ung ei hong cih kik uh takteh i cycle nei thupha ahih dan pen lamkal pana kileh kik ziau thei. Amen. Tua khong senpi mahmah hi ve. Grab tawh hileh kileh kik ziau lem het lo dingin a mate mun khat va tung phot dingin tua khit tak cianga ci hi inah i kithawi kik nading mahmah zong a baih lo in ka laisai lawmte lem ci ahih takteh kileh kik ziau paipak ni. Hun om lai ahih takteh guah zong zu lo, Topa thupha tawh ci-in va pai kik ziau inah, i Pasian thupha hang inah inn vakna, thungetna khawng inah na zang ziahziah mai hi ung. Topa hong hehpihna hi ci inah lungdamna ka ko hi. Khai le guai, hih teng khempeuh kong gen pen khat veivei tak ciang i lawm i gualte tawh i ki-et tak ciangin, ahi zongin hauhna ah hi taleh, pilna ah hi taleh, khantohna ah hi taleh, ei pen a nunung a zekai bang den kei le hang kilawm i kisak hun om thei ahi ve. Ka lawm teng Malaysia ka tunpih teng, ahih kei leh kat ka ngah teng, kat ka ngahpih teng, interview ka paipih teng, si hong kisitpih teng, mate, gamtel hong kisappih teng lenggai khin ve aw. Ko mau mahmah a bangci ka hi uh hiam ci hun khawng tam mahmah thei kha ding hi. Deng inah Pa Dongte bang, amau bang pen 2013 a leng ding ahi na le, Nu Niang, mate, 13 a leng lian ding, a len ni ding zong a kigensa hi ve. Khawl kik, kikhawlsak kik 2013 pan tun a len zawh ding uh kum kua bang hi kei, mate. Ahi hang tua sungah thupha a sim uh takteh nungin ka pai unah lungdam koh ding mah mu veve uh hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tun kha bangzah, ni bangzah, kum bangzah om ding thei lo. Zing a thai a zong hong lensan zia uh thei, kigenkhol thei lo. Ahi hang tua Malaysia a om hun sung teng pen Topan kha thupha, lei thupha, van thupha pia lai ding cih pen ka muhna hi ngiat hi. Amen. Kha Siangtho in na a sep tak ciangin na i suahtak nading, ahih kei leh i kikhel nading, ama lawnna i ngah nading ahi zonginah, second khat, minute khat, nai khat, hun tom khat zong hi ziau thei a. Ahi hang tua hun tom khat Topa lawnna le Topa ompihna i ngah theih nadingin hun tampi mah na kipia veve hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nai khat ahih kei leh second khat ah Topa lawnna, lungmuan khamuan na ngah ziau ding pen a phuh a khah i cih tampi mah na kipia veve mawk ahi ve. I telkhialh loh ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin thu khawng i nget takteh na ngah pah kei leh zong, aw, ka tui buah ding thungetna tawh tampi a om lai ahi ve maw i cih theih ding. Tua pen kha sungah kha pil ni cih kong hilh nuam hi. Khatvei tak ciangin Topa tungah thu ngen inah upna zong nei kei in pulak kei hanga, ahi zongin lametna nei loin i thunget bang a kha a kum bangin hong pai pian tak ciangin i ngah loh takteh kilungkian kithanem pah thei hi. Na ngah nading tomcik khat ahi ziau pen hun tampi na piak zek mah a kul ahih manin lungkia ken, na ngah hun om veve ding hi. Halleluiah. Ka lawmteng a diakinah ka et tak ciangin nunginah siatenah ZCMC meeting na ah nang zong kihel ta in hong cih zel uh tak ciangin ka na kihel a, tua sungah nidanginah ZCYCM a makai ang kihel khangno makai tampi sia a na suah lam ka mu hi. Topa tungah ka lungsim tawng panin a zong lamdang san lungdam zong ka ko a, a gal lamate zong ka et takteh a tuntunna uhah a pawlpi a din makai le sia khawng mah na suak tek mawk uh hi. Ka ngaihsun a, kei a dingin a zong ka ngaihsut takteh kum thum zong Malaysia om ding a kisa lo. 2013 a kat ngah kai ve kei, 2012 a tungin a kat kihawmte lakah tua zong kisam lo. Ka kat a tung le a nuai-ate ka dot tak ciang mi kisam kei, kei a ciang a kisam lo sese. Teel tuam cih dan a mate. A bang ci hi ding. Upna tawh hih pen a kimangngilh kha pak zong hi thei ahih teh ka lawmteng zong kisam ngak nawn kei nin kei pai ding ci. Off day lai-in ah zingsang tungah va kigual in. Ka kat nambat ZM kat in ka lak leh nang a zong om mai kigual lo ci hi mawkin a ngah suak ka hi ve. Tua lai-a hong sap ding uh ngak dih hi leng tu dong phone kikhawl lo. Tu dong phone kikhawl lo, ka zuau hi lo, a takpi. Phone kikhawl ngak un ci ahih cianga ngak lawmte kisamsam lawmten ngah ngah ta. Ei a kisam thei lo ci a tawpna va pai in ah ka kat lakin lut thei mah ci ei, nang a pa mah ei ci hi in a ngah ka hi ve. Tua zong Topa hehpihna mah hi. Amen. Praise the Lord. Tua kat i ngah ding nangawn a kuma kingak in, A tua ni mahmah zingsang khuavak mah i kigual pen a ni tum khit khawng cia kingah zo hi pan lai ahi ve. Topa kiang pan na lunggulhna kitangsapna ngah nadingin lungkia kenla thuak zo takin ngak lel in. Lamdawt tawn se kenla amah hong laptoh ding ngak lel lecin Topa Pasian a hun a tun takteng lamto lel ding hi. Halleluiah. Ka lawm ka gualteng ka et tak ciang USA ah inn tawh mawtaw tawh ta nih le thum tawh leng ziahziah in nuamsa lo kei ta. Australia tua dan mah nuamsa lo kei ta. Ahi hang kei zong ka ngaihsun le hamsia kisa lo lua, nuamsa lo kei. Pawlpite nong piak uh cycle tawh ka nupa uh a kiten in ah mate, amah bang kawi thikthek zel in a nuam mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Ko cycle tuang khawm le hong kikawi den. Siate zong na kikawi nai kei lo, na kikawi cikcek un la. Kilen ciang bek hi lo, kikawi. Hong kawi ngam phat kei uh le mai belek bang tawmcik kang pian leng sat gaihgaih se. Amau zong mawtaw tuanga nop a sak mah bangin ko zong cycle tuanga Topa min phat zo veve. Halleluiah. Amen. Nung bang kam tuam pau ka cycle tuan kawma hong suak lo mahmah in pau to suak in ah, aw, hih cycle tung pana zong Topa min phat a mate hi in. I kim i pam en kawma a kiphun seuseu thei veve na hi mawk a cin. Nute, pate, naute na kep kawm un, an na huan kawm un ah, thungenin khuk na din, na khuk din man kei le zong na kam na phunsak seuseu inla, na pasal complain, na tate complain a hansansan hi loin. Amen. Topa tungah a kikoko na muk na kam a phun seuseu hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nute aw, zanin tho thim thum unla, na tate uh adingin thu ngenin kap un, ci-in gen mawk hi. Lai Siangtho in. Ei pawl bel, ei pawl bel tua dan mah hi hang. I ci dia, i hi mah hia? I hih kei le zong i hih ding thupi hi. Amen. Cingsen na hih zawh le bel lungdampih lua kai ve. Tun lasin khawng denga i muh takte nute pawlkhat om mate. Nungak bang nupi tengah kisimsim uh le nungak siapa in zong gen in ah, sani ni ah zan ni thungetna hi kha in cin. Nungak tawmzaw. A nidang takte nupi kisim nawn lo ding, nungak kisim ding ci hi ta mah kai ve. Hi na, Topan thupha ten zi nei pasal nei zong mate hong tam toto ta i cianga, tua zong hi na, a lungdam huai hi. I nute laka kha khanlawhna tungsa ing. Amen. Group song tuni a bang tel pen nu dim zi ni dim hi lian ahi ve. Tua ciang nung lama khat pen cingkuak. A la telte bang hong pai man lo. Naute tawh buai lua. Amau la telin ko na sin ziahziah in a sak ciang amau pa man lo. E lai ahi ve. Tua le nungkal tua tengah ka kigen uh leh thunget ding tak ciang na kubang kici lai hiam cih leh, Cingsen zong mai-ah telsak un kici lai ahi ve. Nungakte cih hi cingel bang om mate tua pen. Hi na. Na kiging pau la tel dingin. Worship khawng na bawl ding e. Zion zai nem khawng na cin a lam seuseu ve ni uh cin ah. Halleluiah. Kilek seuseu a, na nin uh tawh, na phiahphak uh tawh a cici lo din Topan thupha pia ta hen. Khai leh a nunung. Kei bang ka ki-et takteh ka lawmte sangin ah Malaysia sawt vei om zaw leng kilawm kisa mai. Ahi hang Topan thupha hong piak lam ka ngaihsut kik tak ciangin tam zaw tham sa zaw ka hih manin Topa hehpihna phat zo hing. Tua mah bangin ute naute i nuntakna sungah kei sipuai-zi ah ka lawmte sangin zekai zaw ing. Pilna bang ahih leh zong ka lawmte sangin ah kei niam zaw tham ing. Kei a nunung penah om den ing. Mate. Khantohna hi leh zong khangto keng, kei bel a nunung mah hi dildial mai veng aw. Mi a ban zo lo ding tawh kibang ing na ci kha uh hiam? Tuni-in tha kong piak nop in bang hiam cih leh a nunung pente zong a masa penah Topan koih thei hi. Halleluiah. Kong gen nuam lai hi. Nang a ding Topa in a koihsa mun le thuphate midang pia lo ding hi. Tuate nang hong ngak ngige hi. Amen. Tua na ngah ding thupha pen USA na tun hang, a hun a tun nai kei leh a ngak ding mah hi veve na hih manin Malaysia Topa in hong kipeisak ziahziah lai ahi ve. Halleluiah. Johan a lian 2 a neu 9 panin 10na sung i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu in na lamdang a bawl masakna penpen bang a leh, Kanaan mopawi ah lenggahzu, tui lenggahzu suahna kimu mawk hi. Tua teng panin ah a Lai Siangtho 9na pan 10na kong sim ding hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, tui a sunga nasemte a theih hangin mate, inah hih pen tangvalte, nasem tangzangte kikalah tuaten a theih hangin ci-inah a na genna hi-in, zuphungpa inah a theih lohna a gennopna hi a, a ciap ciangin koi panin kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zinei tangvalpa samin, midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dongin na sit lai hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal in tu sunin biakpiakna le ama thu nungta ngai hong pai kikhawm mimal khat kim le online ah hong kial khasun mimal kim adin thupha hong hi ngiat ta hen. Zuphungpa i kammal nakpitakin tha ka ngah hi. Lenggahzu a suak, tui lenggahzu a suak a ciap tak ciangin, lenggahzu kum tampi a kibilh a ki-umte sangin limzaw mawk ahih manin zineipa kiangah pai vingveng hi. Lai Siangtho in ah zong zi pasal, zineipa, zipipa mah ci-in a gen tangtang in ah, kei bang ka zi ka cih pen angtang semsem ka hi ve. Halleluiah. Ka lawmnu khawng hi ziau kei vaw, ka zi mah hi vaw ka cih tangtang hi in ah. Bang hang hiam cih leh i pau ah zong pasal khat in, mate, numei khat la a tenpih leh tua pen bang ci, lawmnu kici lo ah zi kici hi. Na pasalte khawng uh ka lawmpa uh ah sahangpa khawng ci ziau ding. Ka pasal ka it luat khawng ci ding. Tua pen mi tampi a kilo thei lo ahi ve. Mi tampi a kisam thei lo ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Sia David in ka zi a cih nak leh i kampau kician mahmah, nakzat mahmah hi ci un. Lawmnu cih ziau khawng pen dau lua. Zu bang hi leh lenggahzu a cil mahmah a bang lo ding ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua en i zi pasal ci ding khawng kisuang e. I tate min khawng lo pong in ah. Mate. Ei, khaino pa. Ai, ci zia pangin. U Suan, Suan o, khawng mah na ci ding e. Praise the Lord. Tu teng pen ken biakinn ah zaknop ka sak mahmah aw khat om se in ah. Tua pen nusan awi se. U Lem o ci ding. Khum lo ke mawk hi ven. Na pasal lawp den ke mah lo dia ciang. Ciamteh kai ve. Tua dan ding hi ei nute naute. Amen. U Lem o hi lian mawk ai ve. A solfa bang le eu sem. Daw pan a mi a saw a pai in a ceh dan. Thupi sa hing tua dan. Tua danin i kisap theih ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Papite khawngin nungakte khawng ciam nia hoih tak uh ci-a no pawl a laisai khawng cici ding hi lo, na zi pen hoih tak ci-a cia phatphat ding hi mawk na hi ve. Ei papi pawl pawlkhat khat vei cia nungakte kingei khawngah omin nuinui in phatphat pongin i zite tak cia kiphat lo thei ahi ve. Topa nong khel ngiat ta hen. Siapa in ah ka khuapihte uh ci gen zelin papila pawl pen kikho thei lo, vak hat mahmah ci zel ahi ve. Ahi mah hin papila pawl mate kitulmawh mahmah, nungak bang om kei le nuamsa lo hi pang mawk iau in ah, zite om le la suak ta lo ci dan. Tate bang om le vaisah lua ci dan. Nupate ka thu kong lut kik mah in ah, i nupa man khawng post zel ding e. I tate i neih le zong tate man khawng post zel ding e. Halleluiah. Zi ka neih khit a kipan ka zi tawh ka man mah post tangtang ka hi ve. Mate, a dang vai tuam khat post ta ding khawng bang ding khawng ahi kei nak leh, profile cih khawng, cover cih khawng, i Facebook ah i et tak ciang tua suak lian ahih tak cianga tuate khawng laih thimthum se lo ding. Na zi na pasal tawh deihtak na tate tawh kiza ding hoih pen ei na cih mah suaksak ding. Mite nong muh tak ciang hih pen nupi papi ei cih zong kithei lel ding. Tuhun takte Topa in i nek i dawn hong limsak, i silh i ten hong hoihsak, i cisang hoihsak ahih tak ciang online khawngah nupi kisa lo, papi kisa lo. I kiho tak ciang ei zong kinungaksak, kitangvalsak, papite bang lawp ke ci khawng om kha mai thei ding ahi ve. Tua ahih tak cianga na zi na pasal man mah post tangtang ding. Online khawng i zat tak cianga zong siam ding hi hang. Halleluiah. Ze-etna i cih pen pawlkhat en kong kihonhon in kikhak lo thei ahi ve. Maw, tuate khawng zong in ei le ei i kidalna mah hi-in ah ei a ding ahih cianga tuate in ah hong zawh loh nadinga kong a khakkhak hi ve. Tua pen nakpi taka thupi hi cih zong gen nuam ing. Tua hi-in ah, hih tengah zi nei tangvalpa kiangah a zu, hih a lenggah zu limsa lua mahmah ahih manin ah zuphungpa, zuhawmpa, thusaipa in ah zi neipa kiangah hong pai vingveng zezen in, manlah inteh zong ci lo in ah mate, zi nei tangval zipipa kiangah bang hong ci zen mawk hiam cih, mite in ah a limteng hawm masa. Bang hang a limteng kihawm masa leh a kham khit uh ciang a lim le lim thei nawn lo ahih cianga kham khit ciang a lim lo teng kihawm ahi ve. Maw, zu pen a lim te khawng kipia masa ahi ve. Amah zu khawng i kham khit tak ciang a meh lim maw lim lo ci kithei nawn lo kine cianga sa kawng kici pahpah thei mate pasuan. Tua pasuan ka cih pen Pu Dua pen ka zawlpa hi e. Thu i kikup loh sawt pian tai mate. Tua hi-in ah nang bang dingin ah a lim penteng a nunungah hawm sit lai zen ci hi mawk ahi ve. Mi in a lim penpen teng hawm masa ci. A nununga pen mihingte bilhtawm le umtawm, lenggah zu a umtawm uh hi lo a, Topa Jesu in a vangliatna tawh tuisik panin lenggah zu a piansak Pasian khutma hi mawk ahih manin lim pen mawk hi. Na nuntakna zong mi sangin a zekai zaw den, thupha a sang lo bang den ke, mi nungah a om den na bat ke nuntakna pen Topan a lim pen suaksak thei hi. A thupi penpen in Topa khut sung na tun ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na tate a dingin ah, i tate hong gol khin ta, nungak tangval ding hong i pian ta, pawlkhat nute pate lunghimawh mahmah hi hang. Thang pia nuam ing. Pasian in pilna hong piaksak peuh nak leh Australia, USA na tun, a tun uh tak ciangin lai zo lo, lai zo lo lel ding uh hi cih thang pia nuam ing. Bang hiam cih leh hih tengah KFC ah a kiveivei pawlkhat mate, ahih kei leh sabuai thu khawng le company khawng a kivei pawlkhat mah USA a tun uh takteh sang mah na kah uh in, college a zom nuamten zom thei uh in, ka hedet tak ciangin lai a lunggulh uh ahih nak a, Topan lai tawh kivak ding ahih nak leh mi nuai-ah a om tuan kei uh hi. Mikang mivomte nuai-ah zong om tuan lo uh hi. Topa in ah a lapto hun a cin nak a leh kuaman khaktan zo lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin na lunghimawhna khempeuh Topa maipha zonna nei inla, amah muanna tawh ngaksiam in. Amen. Zomite in kihau nuam lo leh lamdot tot ding kisawm pahpah hi. Mun khat peuh tung nuam lo leh hang lamdot tot ding, phiatlan phiatlan nuam kisa in, khamtung bang i ciah tak ciangin ah, kei bang khamah hawh thei zelin, a lampi to suk nginge khin. Hi napi in lamdawt mah kici veve in ah mate, a kenna tuaksuk tautau, a dengcia kahto tautau ke in ah, kigim mahmah in ah, hih tawh kitung baih zaw cia ci, nuam a sa zaw hamtangte i hi ve. Ahi zong Topa in ah lamdawt na tot a na hauh ding hong deih lo a, thuman takin na hauh a na kip ding hong deih hi. Lamdawt tawnin na khantoh ding Topa in hong deih lo a, thuman takin khangcingin na kip ding Topa in deih hi. Halleluiah! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah in. A nunung pen na nuntakna, a a nunung a bang den kei, kei ka lawmte mahmah pha zo keng, hauhna, pilna, siamna ah na ci kha hiam? Ute naute, Pasian in ah ni khat Samuel hopih hi. Siampi Samuel hopih hi. Tua hun lai-in Pasian in a mite a hopih tak ciangin a bil uh panah a aw a zak tektek hun uh hi. Topa in hong paipih hun dan kibang lo ahih manin, amau hun lai-in Pasian mahmah in a bil tektekin a aw ngiat tawh a hopih uh hun hi a, Pasian in bang sawl hiam cih leh, a mi Israel-te kumpi dingin Saul ka nolhna na thei khin zo hi. Bang hangin amah hangin dahin om ding na hi hiam? Topa in Samuel hopih hi. Na sathau bing la inla, sathau guang inla, Bethlehem ah pai in, ci a sawl hi. Bang dinga sawl hiam cih leh, Saul Topa in nolh khin ta ahih manin, Jesse tapate lak panin Israel mite kumpi ka nasem ding ka kipsak ding hi, ci-in ah Topa in a nasem siampipa Samuel na hopih hi. Samuel in, hih thu Saul in hong thei mawk leh kei hong thatlum ding hi. Mate, siampite sathau nilhna lo a kikipsak thei lo hi mawk ahih tak cianga, tua sathau nilhna nei leh lah a mi kilaih ding cih thu hi mawk ahi ve. Saul kumpipa in hih thu thei leh kei hong thatlum ding hi. Topa in, bawngla khat la inla, biakpiakna pia ding hi, ci-in pai in, ci-a sawl veve hi. Biakpiakna pia ding ci-in Topa in a gensak tak ciangin, Samuel in tua bangin thu gen a, bawngla khat la-in Bethlehem ah va pai-in, Ramah panin ah Bethlehem ah va zuan a, Jesse tua khua a tun tak ciang tua lai-in ah kamsangte ahih kei leh siampite khua khawngah mawk pai lo hi zen ahi ve. A pai uh leh lungdamna thu hoih om ding maw, dahna thu siam ding maw, thu nih. A upate, khuasung upate bang a ling kei. Lau a, Lai Siangtho in ling hi ci hi mawk ngiat mawk ahi ve. Siampipa pai ciang bang thu hi mawk ding, i khua bang siatna hong tung ding, thupha hong tung ding maw, thusia hong tung ding maw, kithei nai lo. Ling kawmsa in siampi Samuel kiangah hong pai uh a, Samuel kiangah bang ci, thu hoih ahi hiam nong paina, hi zezen ahi ve. Thu hoih ahi hi. Biakpiakna, meihal biakpiakna pia ding, biakpiakna pia ding, no teng zong hong pai unla thu ngen ni, ci ngiat. Halleluiah. Ute naute, Lai Siangtho i et tak ciangin, nidang in a zong gen zel ing. Pasalte thungetna, biakpiakna piak pen kimu hamtang den hi. Thuciam Thak mahmah ah zong pasal khempeuh in kiniamkhiat in khut lamin Topa mai-ah kiniamkhiat in thu ngen ding ci mawk hi. Thunget ding pen na zite tavuan sa peuhmah kei in. Topa maipha zon le khut lam a diangah Pasian min phat ding khawng pen na zite tavuan bangin ngaihsun kei in. Nangmah mai tavuan lian penpen ahih lam phawk ta in. Halleluiah. Halleluiah. Siampi Samuel in ah khuasung upate kiangah hong pai un, biakpiakna pia ding hi hang ci hi. Tua panin Jesse sam in, na tapate hong sam in, Pasian in sathau nilh ding cih thu teng hong gen tak ciangin, Jesse in a tapa sagih hong gual hi. A tapa sagih teng hong gual hi. A tapa sagih teng hong gual tak ciangin, Samuel in en a, a u penpa a et tak ciangin, a tha cingin, a mel in pia in, muanhuai sa ahih manin, ei, hih pa hi ding hi, Topa i cih pen hih hi ding hi, ci-a sathau nilh sawm hi. Aman kilawmsa mahmah in, a pa mahmah in zong a gualh masak a mai penah a koih a ta upa pen hi a, ahi zong sathau a nilh sawm takteh Pasian in tua pa hi lo hi. Amen. Tua pen hi lo hi. Khatvei tak ciangin mihing lam panin pong i sak ceucau, amah a hau dia kilawm ngiat i cih khawng om thei mawkmawk kha hi. A mel mahmah in pe ve aw, ci kha ngei maw. Amah pil mel ngiat ve aw. Amah khanto mel ngiat ve aw. A nihna pa, Jesse in a u pen pai kei leh ci-in a nihna pa koih leuleu. Sathau nilh sawm, Topan hih pen hi lo hi, ci leuleu. A thumna pa koih leuleu. Sathau nilh sawm, hi lo hi. Pasian in bang gen hiam? Mihingte in puatham kizepna en hi. Mihingte in a tunsanna en hi. Pasian in tua bangin mu lo a, Pasian in a lungsim en hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian in na lungtang en ahi maw? Na lunggulhna, na dangtakna Topa in hong mu lua ahi maw? Samuel, siampi Samuel nangawn in a u teng thum kilawmsa mahmah hi. Sathau nilh sawm hi. Topa, hih cih pen hih pen mah hi inteh, ci hi. Ahi zong Topa in, Pasian in mihingte muh bangin mu lo a, lungsim a en hi ci-in ah, tua mun panin Samuel tungah thuhilhna, thugenna na nei lai mawk hi. Thum teng man ta. Jesse in tapa bangzah nei a leh? Giat nei. Ahi hang Jesse i, David pa Jesse i zenda sungah David a kihel kha hia? Kihel kha lo. Kihel kha lo hi. Kihel kha lo hi. Ute naute, thupha khawng i san ding takteh a thupha ngah ding dana a kigual teng lakah ei khawng kihel kei leng khat veve kilawm hi. Kha second, Topa hun hong tung lel ding hi. Amen. En a kigual deuhdeuh i muh theih teng i et tak ciang, en huai tak ei mate cin, ei pen lei tawdak khatah, a kawdak khatah a hong cip, hong kisimmawh bang san thanem inah, na zong sem nuam lo inah, mate, an zong ne nuam lo inah. Tua dan ding hi lo hi. Halleluiah. Pasian in bang en? Lungtang lungsim en hi. Tua ahih manin a tapa teng a ban a banin Jesse inah siampi Samuel mai-ah hong gual hi. Sagihna ciang man ta. Sathau nilh ding om lo mawk. Pasian in hi kei ci den kei. Samuel zong buai ta. Topa in lah a bil tektek a sathau nilh ding Jesse inah pai in a ci. A kua hi a nilh ding hi ta? Jesse na tapa teng e, hih teng bek maw? A vek a Pasian in nolh mawk. Hih hi lo, hih hi lo, sagih dong bei. Aw, khat om lai. Halleluiah. Gamtawng ah amah bel tuucing hi ven. Tuucing hi ven. Israel mite nasepna ah a neu penpen tuucing nasep hi. Tuucing hi ven. Tua hun lai-ah galkapte khawng pen thatang ngiat tawh zong a kuan uh ahi. Tua hi ciah gam khat peuh pen galkap i cih pen gam lala hi mawk hi inah, gal hung hi in, a kipakta le a kizahtak mahmah galkap hi mawk ahi ve. A u teng bang gal sima kuan zel. Ahi hang a pa nangawn in phawk pak lo, a u teng a bei tak cianga phawk nai lo lai. Samuel in a dot tak cianga a phawk pan hi zen hi. Maw, Samuel in a dot takteh, aw, gam sungah khat a om lai ve leh. David hi, amah tuucing nasem hi ve aw, muang tak lo cihna hi dih ve. Tuucing nasem hi ve aw. Samuel kiangah Topa in David cian lai a cih tak ciangin amah tungah sathau nilh ding hi mawk ahih manin Samuel in, va sam meng un, amah hong tun matengin biakpiakna kipia thei lo ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Nang na tun matenga maw, nang mun ding kuamah luah thei tuan lo ding. Praise the Lord. Lungkia ken. Na lawmte ne takte Kawlgam khawng inn le lo khawng nei kei ta, inn khawng, inn lamahte bel hau mawk ahi ve. Mau teng 500 khawng gen ziauziau mate. Teng 500, teng 300 khawng cihna na hih ziauziau se uh ahi. Ei bel haksa sa lua, teng 1 khak ding nangawn zong ka laisai ci kei inah, teng 2, teng 3 khak ding haksa sa kei. Topa in nang hun hong tungsak lel ding hi. Halleluiah. Gam thumna tung hak tak ngei ci ken aw. Ci kha ken aw. Topa inah nang a ding a koih pen tawh kipelh tuan lo ding hi teh. Halleluiah. Hihte tampi hong sinsak lai ken. Naupangte ka et tak ciangin Malaysia naupang nungakno tangvalnote a kampau le a gamtat ziau ka et tak ciang nu le pa telsiam mahmah uh hi. Tampite lak panin i gamate sangin a zong telsiam zaw hi ci ka muhna hi. Maw, i gamah kum 10 bang ka om nawn lo hangin nidangin gospel team hi inah naupang teng mah pawlkhat kaikhawmin paipih thei hing. Khua sungah ka paipih umin khuapuah ka paipih a sen a sena koih hing. Ka inn uah mi kitun tuah den hi. Tua pen nop ka sak mahmah nam hi sit cia se. Ka inn uah mi kitun tuah thu kigen. An am le a nuan ding kibawl. An tang hong tawi uh kan puak kibawl. Mucu tiah piakkhiatna kinei. Tun zong Topan thupha hong pian ciang hia pana ka kituah uh leh khangnote hong giak zel ta hi ve. Halleluiah. Nungak bang an uan ding, an ding om pak lo cia khauhsuai kito in aktui pum 10 muan suk in ah. Amen. Nu Niang San in ah, nungak Niang San i kei, Nu Vung San in ah mehkha hon khat hong kholh neng dai a cianga tua teng huan in ah phalkham ziau in zasan zong gawi man lo hi lai ahi ve. A puma kipet in tua dan khawng inn khawngah an kine a am bangbang takte kei nuamsa mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tua hi in, inn lamah zong tua dan mi a om den. Naupangte dinmun, hih tengah a dinmun a kampau ziau, USA te dinmun a omzia dan khat uh a nuapa tung pan gennate ka et tak ciang, Malaysia ah a khangkhia naupangte in a nu a pate zahtak in, thu mang in, en thu mang i sak lo hanga maw, a dangte tawh tehna zawkna dia thu mang zaw tham leh nu le pa haksatna nak tel mahmah uh ahi ve. Inn tungah puan kiteng ziahziah. Nute pate na om loh tak ciang naupangte kituh ziahziah. Ka nu a ding, ka pa a ding, kei a ding, khummung nangawn in teng hi zen ahi ve. A khedap ding la hi ve. A tua bek deih in tua bek bulh hi lai zen ahi ve. Hih Malaysia a nu le pate naupangte in telsiam mahmah mawk uh ahi ve. Tua lungsim pa in khangkhia in gam thumna na zuat tak ciang innkuan nuam mite en mahmah suak lel ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin na tun hak pen bekbek ngaihsun kenla Topan thupha hong piak pen hong ngaihsun lecin na lungkiat nading om peuhmah lo hi. Amen. Tua hi. David zom kik ni. Gamsung tawngah a pa nangawn in Samuel in a dot tak ciangin a phawk pat, amah tuucing hi ven a cih lel a nautum tenpa David gamsungah kuamah tawh zong hi lo, amah kia a pa tuute cinga a ompa. Ahi zongin tuucinna gamtawng ahi ta phial mah leh David pen Pasian tawh kikhawl mawk hi. Halleluiah. Pasian tawh kikhawl, Pasian min na phatin Topa na aku denin Topa tawh kihoho ahih manin Topa theih David na hi mawk ahi ve. Malaysia na om hangin Topa tawh kikhawlkhawl peuh lecin na innkuanpihte agenda zong om kha kei ni teh. Uliante agenda zong om kha kei ni teh. Ahi hang Topa geelna sung agenda na om naknak leh nang lo a biakpiakna kipiak thei lo hun a ci hun hong om ding hi ve aw. Halleluiah. Nang lo a vai a kiom thei lo hun khawng tung ding hi. Ci mawk hi ven. Amah hong tun mateng biakpiakna kipia thei lo ding, kipan thei lo ding. David kisam ding ve. Hong tung, biakpiakna kipia. A mel hoih in, a mit hoih in, cici cia sia Lai Siangtho in ah David cidam mel in, a mit hoih in, a mel hoih in, Topa in amah hi ci ahih manin sathau bing Haran panin Samuel laupipi in a paikhiatna kuamah in a phawk kha, a pa nangawn in zong phawk kha pak kei ve aw. A kidot tak cianga a phawk kik pan hi ve. Ahi zong tua pa tungah sathau kinilh mawk a, a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, tua sathau nilhna David tungah sathau a kisun khit tak ciangin, sathau nilhna a om khit tak ciangin Topa Kha in khauhtakin David luahin makaih hi ci ngiat hi. Halleluiah. Praise the Lord. Sathau kinilh in, Kha Siangtho in luahin, khauhtakin tonpih in ompih a, ahi zong David kumpi suak pah lo hi. Topan sathau nang thupha ngah dingin hong nilh ding a, a pil dingin hong nilh ding a, a nuamsa a hau dingin hong nilh kha ding a, mate, amah hong laptoh nading koihsa in ah ama geelna om hi. Sathau zong kinilh khin, perfect zong kamsanna zong om khin. Ahi hang tu laitak na dinmun pen Malaysia kivei ke, innsap tawh buai ke. Halleluiah. Ahi hang Topa agenda sungah om na hih manin tua Kha Siangtho in nang hong makaih ding a hong nusia lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin David pen Kha Siangtho in khauhtakin luahin, ahi zongin kumpi, tua khit takteh kumpipa Saul khanin a luah tak ciang tumging tumin khaninte taikhia in, teipi tawh kideng zelin. Halleluiah. galdo zelin, kumpipa innsung panin teipi-taw tawh kidengin, a galzawhpihpa, a galdopihpa nangawnin thah dingin zongin, galkap a honpipi tawh kidelhin, lau-in tai-a, thukkik sawm loin, nuntakna le itna thuhoih tawh thukkik zaw a, halleluiah. A tawpna ah galtai tai sathau kinilh khin, galtai galsim pemta a mi kiang khawngah, Filistia mite kiang khawngah a kipemta a na omin, a hai khawng kineihin, a cilphuan khawng zong pulsak kei, lamet beina dinmun tampi tuak a, ahi zongin sathau a kinilh David a hun a tun tak ciangin Topa in a koih nading, a tunsak nading sathau a nilhna thu tektek mah ah kumpi in koih mawk hi. Halleluiah. Sathau kinilh khin, perfect om khin, kamsanna om khin, upna zong nang nei lua, pulak lua zong sem tua dingah kiging kei. Ahi hang nang kiveivei lai, kiveivei lai. Topa in na thupha lian lua ding ahih manin tua khempeuh na puak zawh, na lelh loh nadingin, na nan zawh nadingin, na dinkippih nadingin thu hong sinsinsak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thanem peuhmah ken, lungneu ken. A nung pena pa a mai-ah kitunpih a, sathau kinilh hi. Biakpiakna kipia thei a, tua khit tak ciang siampi Samuel zong Haran ah ciah kik hi. Amah lunna kisem thei lo hi. Topa in tua hun hong tungsak teitei ding hi. Amen. Nemno, Topa in nang hong koih nading mun midang pia lo ding hi. Halleluiah. Nang kok Topa in nang koih nading mun thupha hong piak ding midang pia lo ding hi. Praise the Lord. I Topa in minthanna ngah ta hen. Thuciam Thakah i et tak ciangin nungzuite lakah kua le a nunung penpen, Topa Jesu tawh zong a kikhawl kha lo kua le Paul. A dang teng bel Topa Jesu tawh an ne tui dawm, ihmu khawm, lum khawm, tho khawm, na lamdangte Topa bawlnate mu, Topa awte za kikhawl hi. Cina tampi damsak hi. Tua munah Paul kihel maw, kihel lo? Kihel lo. Paul thu kimu nai lo. Topa Jesu leitung mi khempeuh a dingin sihna hong thuak hi. Paul om kha hia? Kigen kha bek lo. Om kha nai lo. Paul thu peuhmah om nai lo. Topa Jesu thokik a, ni 40 sung leitungah nungta in, ama thu um mi le nungzuite tawh kikhawl lai hi. Paul a om hiam? Om lo. Kigen nai lo. Vangliatna tawh ni 40 khit ciang Topa Jesu vantungah kilato a lengto hi. Paul a om nai hiam? Om nai lo. Pentecost pawi-ah thakhatin Kha Siangtho in na nak sep lua mahmah ahih manin mi 3000 bang kikhel a, Paul a om nai hiam? Om nai lo. Sawltak a lian 7 i sim tak ciangin a tawpna lamah kimu thei pan hi. Stephen a kithahlup ding tak ciangin, a kidenlup ding tak ciangin Paul a min kilaih nai lo ahih manin, kikhel nai lo ahih manin Saul, tangval Saul zong na om a, aman hih Stephen sihna a vai a thute zong thukimpi hi ci-in Lai Siangtho in record ngiat hi. Stephen suang tawh kideng lumin mite in ah suang tawh deng lumin a om laitakin amah puankempa hi. Ute naute, thang pia nuam ing. Thuciam Thakah Lai Siangtho Pasian thubu tam hong gelh pen kua le Paul hi mawk ahi ve. Galati AD 49, 55 cih bangin na gelh in ah a tuate gensuk nawn ken ni in ah, Thessalonika masa, Thessalonika nihna, Corinthian masa, Corinthian nihna, Rome, Efesa, Philippi, Kolosse, Philemon, Titus, Timothy masa, Timothy nihna i cihte, Pasian in ah Paul tung pan a thu luangsak mawk ahi ve. Pasian in hong koihna munah dingkip lel inla. Halleluiah. Lungkia kei peuh lecin maw, a nunung pen sawltak teng le ama kuidai ngiat a bang ci a leh, Efesa lian 3 a neu 8 pan 9na ah, Pasian mi khempeuh lakah kei a neu pen hi napi in, a neu pen hing, a kikhel hak pen hing, kei maw sawltakte lak pan neu pen ci. Hong kiniamkhiat suksuk in, kei maw Pasian mite lakah a neu pen cih ciang hi lai. Ahi hang tua a neu pen a kici pa mah Khrist hangin a kigen zo lo thumanpha ahi lungdamna thu Gentile mite lakah a gen ding le Pasian in a gel sim thute a kisepkhiatna thu mi khempeuh a musak dingin Pasian in kei tungah hih hamphatna hong pia hi ci. Halleluiah. Praise the Lord. Bangzah ta in zekai in, bangzah ta in ah mi nungah om ta phial mah lecin, Topa in citak inla, Topa hong koihna lungkim inla, Topa hong koihna dingkip peuh lecin, Topa in a hun a tun tak ciangin a nunung pen a mai pen ah hong suaksak lel ding hi. Halleluiah. Thanem ken. En mi i et takteh amah a kipiak zawh kum tua zah hi ta a, thalakna nei loin i thanem. Kei peuhmah nung mah hi pan ing a, thanem peuhmah ken. Aw, Sia David maw, thupha san mah a neu tunga kipan cih tawh thanem ken la, tha la in. Halleluiah. Aman a neu tunga kipan a Pasian thu na om in ah, gupna thu na gengen in ah, ei peuhmah bel tua kipan pan ni ci kei in. Satan in thu hoih kim lai, thusia tawh hong khem kha ding hi. I kha pilsak ding hi hang. Halleluiah. Tua dan ka gen tak ciang kiphasak ding cihna hi lo a, Topa in kei zong amah hong koihna munah hong nak zat thei lua. Halleluiah. Ka thungetna e, ka piakkhiatna e, ka nasepna, ka business te e, Australia ka tun nai lo hang, leitungah mi minthang ulian, mihau i cihte khawng a neu tunga kipan a hau pawlkhat om mah. Ahi zongah amau le amau a, amau khangah Elon Musk bang mate, a pate zong bel amah a hau mah ahi ve. Mihau inn sung mah pana a khang hi mah. A neihsa hi zah tang khanna pen nung deuh hi lel tak ahi ve. Maw, a neihsa khempeuh zong a bei dektak ngei, lam gei a tung dektak ahi ve. Ang tun kuamah i dem zawh pak lo ding a khangto zia. Tua zah ciang a hau ding zong kisa bek inteh. Ai a hau ding a kikoih ciang a hun a tun takteh, zan khat thu khawng a stock uh khangkhang lel in ah, a sum a neihsa na taitai na taitai in, a tawpna Bill Gates te nangawn in ah a phak zawh pak lo ding a a hau hi lel tak uh ahi ve. Topa nak sep theih lua ahi. Topa nak hih theih lua ahi. Lungkia ken aw, na kha sum tungah kinga kenla, Pasian kammal tungah kinga in. Na omna tungah kinga kenla, na uppa tungah kinga in. Na theihna tungah kinga kenla, Topa hih theihna tungah kinga in. Halleluiah. Halleluiah. A neu penpen Paul in, a neu penpen mi siangthote lak panin keimah a neu penpen pa, hih thu nungta a gen dingin Topa in kei tungah hih hamphatna hong pia hi ci mawk a, Thuciam Thak sungah Lai Siangtho bu 13 bang hong gelhkhia, hong suak mawk a, nungzui khempeuh lakah tampi a gelhkhia, Topa kammal thu um mite lakah a limkhak khak pen, i limsim khak pen hong suak mawk hi. A neu pente a sang penna munah tung thei a, a niam pente a sang penna munah Topan lamto thei a, kuamah i phawk loh nin dum sung khat a nangawn amah om loin biakpiakna kipiak theih loh hun hong tung lel ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Wo shara pa pa pa. I Topa hoih lua hi. A neu pen le a hat lo pen a kici eite nangawnin i Topa in hong phawk citciat hi ve aw. Halleluiah. Hong mangngilh kei. Leitungah mihing billion 7 val om in ah, tua teng lakah Topa kei nong phawk sese cin lungdam ko thei ta in. Topa nang phawk hi. Nang le na innkuan hong mangngilh lo hi. Hong nusia lo hi. Neu kisa penin mite munah ithuai na kisak kei hang, Topan ithuai hong sa veve a, gam sung tawngah David bangin a pa nangawn i phawk khak loin i om kha phial zong, i innkuanpihte, i siate, i lawm i gualte phawk khak loin i om kha phial zongin i Topan hong phawk kha hi. Thanem kenla tha hong sanin, Topa maipha zong inla, Topa khephung mah naihnaih in. Gam sungah na om hangin, Malaysia na om hangin, Topa khephung tungtung peuh lecin Topa ciaptehna, mite agenda hi lo, Topa agenda om lel ding hi teh. Halleluiah. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Khatvei lai. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen, a lian pen zong hi ve aw. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphua panin hong dongto, a sanna lamah hong khangto Jesu, na min hong pahtawi. Ka lawm ka gualten ta nih le thum bang nei ta a, ken tu dong ta nei thei lo. Khasia ken, Topa mawhsak ken, Topa maipha zong inla a khephung zuan in. Pasian in Abraham tungah a kamciam a kipsak ding, Ishmael lah hi lo ci a, ahi zongin mihing hih theihna tawh a kiciangtansa Sarah in kei ka numei ngeina teng bei ta a ci-in leitung lam pan a hih thei nawn lo. Ahi zongin Topa in a gelsa, a kamciamsa ahih manin a hun tak ciangin Sarah in nau pai a, a hun tak ciangin Sarah in nau hai a, a hun tak ciangin Sarah in kha kua sung bang a gilsuah nau pai veve in Isaac piang veve hi. A cing na nuntakna Topa in minam lianin bawl lo ding kisa a, a piang nai lo hi. Na upna khiam kei in, na upna taisuah kei in, na upna khahsuah kei in. Topa in nang tungah sehnel gei gun gei a, sehnel zah a pha ding suan le khak kong pia ding cih kamciam nangawn Abraham kum 100 a phak tak ciangin piang pan zen mawk hi. Lungkia kei in, Topa in sem thei hi. Halleluiah. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Khatvei lai, kumpite Kumpi, kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le Ute naute, a hoih pen na business cingsa cipin, sicipsa in, ahih kei leh na innkuan sungah pilna lamah, khantohna lamah, na maban na vai ding na gel tak ciangin a sicip bangin a nunung penah om na kisa hiam? Topan a mai penah puak ding hi. Na omna panin kal khat hong suan inla, a mai-ah kiapin Topa khephung naih khawmin, Topa mai khut lam in a thu ngen khawm ding hi hang. Na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphua panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi un. Bel le muan, bel le muan ding zo nei lo lamen pen ka lawm itte in hong taisan zong le Jesu hong nusia lo. Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei. Khat tang sawl bang hei. Lungleng khuangai in ka zai thapat buan bang hong nem un cia. Topan tha hong guan hi. Halleluiah. Tha hong guan hi. Amen. It bang lo na tate. It bang lo na ta kote hong it in na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le, leivui le ninkhua bangin kikaukhia in Topa mai-ah, Topa mai-ah na thu sungin aman za hi. Lungtang tawh a kikote Topan za hi. Hong pahtawi hi. Amen. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah tui duhdang takin ka thumthum laitak ciptui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong, nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil gial ka lai dip a nem hun ciang ka mai a nong lui hi. Amen. It bang lo na ta, it bang lo na ta kote hong it in na thuphate hong simsak hong zeksak gualzawhna nong pia hi. Halleluiah. Leivui le ninkhua bangin hong dong to a sanna lamah hong kha to Jesu na min hong pahtawi uh. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen ahi. Amen. A lian pen zong na hi. A hoih pen, a hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak. Hi mah lamdang pen sa. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in na thuphate hong simsak hong zeksak gualzawhna nong pia hi. Leivui le, leivui le ninkhua bangin hong dong to a sanna lamah hong kha to Jesu na min hong pahtawi uh. It bang lo na ta kote hong it in na thuphate hong simsak hong zeksak. Amen. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le, leivui le ninkhua bangin hong dong to a sanna lamah hong kha to Jesu na min hong pahtawi. Topa mai-ah i hih theihna bangbang, i hihna bangbang i thu i late sungkhia ding hi hang. I Topa hopih ni. Halleluiah. Halleluiah. Topan Samuel hong mi hi. No a pakhamen ute, no a tunsannate ute ken lungtang kai ni ci Topa. Na lungtang Topa hong en hi. Na ciangtannate Topa en lo hi. Mihingte kiciangtannate en lo hi. Topa lungsim lungtang en hi. A nungtuainate zong lamdang mun luat na kiap un. Na kiap un. Topa tung na thute na sung un. Oh, halleluiah. Halleluiah. Ya, la, la, la. Mihingte nih piaknate pi zo ken. Mihingte nih kisapnate pia zo ken. Siavuante kiciangtan, mihaute kiciangtan, mihingte pilnate kiciangtan. Nang itna hi a kiciangtan lo. Nong itna, nong hehpihna le na vangliatna kiciangtan. Hei, thupha pia Topa. Oh, na vangliatna Topa. Hey, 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 hey. Halleluiah. Halleluiah. Tawlkhat sung, tawmvei sung hun la lai ni. Tawmvei sung hun la lai ni. Topa mai-ah kisungkhia lai ni. Tawmvei sung hun la lai ni. Topa mai-ah kisungkhia lai in. Halleluiah. La, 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 la. Nang le Topa hi. Nang le Topa hi. Topa mai-ah tawmvei hun lai kisungkhia lai in. Oh, sharababa. Yeah, yeah. Yeah. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipuak panin nong domto, a satna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite Kumpi. Kumpite Kumpi. Kumpite Kumpi, Topa nang hong phawk hi. Doctor-te Doctor, Jesu in nang hong phawk hi, na natna hong tel hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk khak se hi. Mah lamdang pen sa. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipuak panin nong domto, a satna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Ute naute, leivui panin hong domto, ninphual pan hong lamto i Topa hi. Amen. Mawhna nin dum sung pan hong kaikhia i Topa hi. Zumun samun pan hong kaikhia i Topa hi. Samsiatna pan thupha khangbuang lah i Topa hi. Ama hihna bek en ding hi hang. I beh le phung i khangtuite ki-en le hang, kamsia zong i kisakna mun tampi tak om kha mah inteh. Ahi zong Pasian in a tapa neihsun singlamteh tawh hong pia khinta a, mawh nei lo pan mawh nei cihna ngah khinta a, nang le kei a ding aman samsiatna khempeuh pua mang khinta hi. Mawhna khempeuh singlamteh tawh phiat mang khinta a, tuni-in i khanggui Topa in hong laih khinta hi. Tuni a i kammal zak om mah bangin, tuni-in a kipan thak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Na innkuan maban Topa in tuni a thak bangin hong khansasak ta hen. Amen. Malaysia gam tuni a tung pan danin Topa in nang hong kingaihsunsak ta hen. Amen. I Topa sungah lametna mang ngei lo hi. Amen. I Topa sungah lametna kip om hi. Amen. Itna kip aman nei a, hehpihna kip aman nei hi. Amen. Tuni-in Sia David tungtawnin Topa in i vekpi in hong hopih ahih manin, Topa hopihna i khukdinna tawh, i hotkhiatna tawh, i dinna munmun panin ah Topa i dawnkiknate Topa in hong za khinta hi. Topa in na ma hong vangsak mahmah ta hen. A cing banga na ngaihsut khempeuh Topa in hong gahphasak henla, hong pungsakin hong khangsak ta hen. A masa lenggahzu sangin ah, a nunung lenggahzu khum zong hiat ahih manin ah, na nuntakna Topan a khum zaw tawh hong dawn tuak ngiat ta hen. Mite in a muh tak ciang zipipa bangin midangte in a khum teng hawm masak in nei a, nang a khum teng a tawpna na koih hi a cih mah bangin mite in na nuntakna hong et tak ciang a khum pen teng a om laina lamdangsa in ah Topa tungah lungdam ko ta uh hen. Tuni-in i lungsim tawng pan i pulak khiat khempeuh i Topan thei ahih manin David mah bangin Topan hong phawk a, siatna pen siatna tawh thuk kik het lo, teipi tawh a si lian dingah kikhawh phial taleh, thah kik theih nadingah khuanazi tampi tak ngah taleh, midangte in zong mawhsak het lo ding hi phial taleh, aman a sathau nilhpa, a lamtopa, tuucinna pan a lakhepa aman en tinten den hi. Tuni-in a khuanazite sangin i biak Topa en tinten den zaw ding hi hang. Midangte zong man hong sakpih ding pawlkhat om kha mah inteh. Ahi zong midangte hong piak theih sang Topa hong piak theih kip zaw hi. Topa hong tonpihna kip zaw hi. Late number 16na sungah ka ngah ding khempeuh Topa khut sungah om ci ahih manin, tuni Sia David thungetna tungtawnin na masuan na mabanah Topa hong koihsak khempeuh Topa in midangte na pia peuhmah lo ding hi. I Topa muanhuai hi. Amen. Paul in ah amah in tua ni dongin ama tungah ka piaksa khempeuh kem zo ding hi tua ni dong ci ahih manin, Topa in ama hun a tun dong nang le na innkuan a ding, na masuan na maban a dingin a khut taklam muanhuai hi. Amen. Aman kem zo ding hi. Amen. Hun a sak tak ciang nang tuang tung ding a, lungdamna khitui tawh hong laihsak ding hi. Amen. Topa lungdam mahmah ung. Tuni-in na kammal manpha ka sa uh hi. Amen. Oh, tuni-in ka muak uh na kammal tungtawnin mimal khat kim hong hopih kim ciat na man Topa na tua lungdam ung. Amen. Na kammal nungta in gamtang takpi ahih manin a kimu thei lo Topa ka mabingte uh, ka mabante uh, a cing ka sak khempeuhte uh Topa tun na kammal hong khin zo ta hi. Amen. Na zat Sia David hangin lungdam ung. A lamdangin leimong dong zatsak lai ta in. Tuni a ko na kammal respond in hong kia mimal khat kim a mai pen pan a om a nung pen dongin ah Topa na kammal na thuciamte Topa mimal khat kim tungah Topa hong tangtungsak ngiat ta in. Amen. Malaysia leitang tung mahmah zong hong musak ta in. Tuni a kipan muh hong kipansak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ahi ta hen ci. Na tungah lungdamna hong ko ung. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna lamlahna ompihna thupha in ah, tu le a tawntungin eiteng khempeuh tung le lai sung pana hong kikhawm mimal khat kimte tungah a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw guai. I vekpi in ah i nung i mai-ate kilen in ah, Topa'n na mate hong mang khin ta hi. Topa'n na ma hong khin ta hi na kici vo guai. Tua khit ciang pai phei vo, siate tawh zong kilen ni ei, khutsilna om ei.